Kmal ungil odechesong er chelechang March 31 er a beluu er a Belau e mochusueleb. Me tirke el rokui el orrenges el ngar er a YouTube a ki mo kldmokl er a chelsel a 5 minutes el otobedii a Meang el Chais er chelecha el ta el Sunday. Oi, me a ungil sueleb el mei er a rechad er a Belau el rokui, me tirke el kuk mo sebechir el tune in el mei er a Meang el Chais. Chelechang March 31, 2020. Sel kot el Meang el Chais er chelecha el sils a elii e ng mla er ngii a ambulance el mlo tekii er a ngalek el mla er a beluu er a Ngardmau el bla el suspect er ngii el uase ng kasmecher er tia el coronavirus. Te ngiluu el mo er a hospital, me a rechad er a hospital a kildmokl a mle check er ngii, e chelecha el taem e ng ngar er a quarantine. A doltirakl er a chais er a te uase ngka el ngalek a ikel symptoms er tia el rektel a sebeched el omdasu el uase ng locha coronavirus, ng di ng locha sebechel el dirrek el diak. Te ngilai ikel rokui el ousbech el sample e ng me lmuut er chelecha el sils e a beluu er a Belau a dirkak el bo er ngii a test kit er ngii. Me kede dirk oldurokl, either kede oldurokl el mo er a Guam, me a lechub e kede oldurokl el mo er a Taiwan. Di ngike el kot el mereched el skoki el mei er a beluu er a Belau er chelecha el taem, a beluu er a Taiwan a olab a ikel el test kits el bla el donate a beluu er a Taiwan el mei er a Belau er a klukuk el kot el kebesengil a ongeua el buil el mei er a Belau. Mo sebechel a rechad er a Belau el kuk nguu sei kid el bla el nguu el, aike el bla el check el rakt er ngka el ngalek el mei oldurokl a samples el mo er a beluu er a Taiwan. Te mei el mo check e a bo lsebechel e ng locha ngar er a edei el mo er a eua el klebesei e ngii a merekong e ng di el mei er a beluu er a Belau el uasei ngka el ngalek el smecher e ng diak. Doltirakl er a tekingel a hospital e ng omeklatk a rebek el chad el uasei me lmuut er chelechang e dirkak el bo er ngii a rakt er a beluu er a Belau. Ng di kede kerekikl me ng diak de sal mo blechoel el dousbech el di oldurokl a diak el mera el chais er a rektel Belau el mo er a ngii a social media, especially social media. Kede medengei el uasei a rebek el chad a semeriar e sorir el mo omedengei el rokui el chisel tia el rakt, le doltirakl er a chais e tiang a kmal bekoi el rakt. Ng di kabelment er kid a omeklatk er kid el uasei ng dirrek el diak di derrenges a tekoi er ker el diak de verify. E dotobed el beluu er a Belau a diak el kirel el tuobed a delebengel er a uaisei el tekoi. Ng kirel kldmokl el kirel a ngii di el ngera el mo dubech. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, e a ikel kuk test kits el mla er a, bla el donate a beluu er a Taiwan el mei er a beluu er a Belau. A mei er a kot el kebesengil a ongeua el buil. Ng ngar er ngii a bekord el ta el telael el test kits. Mo sebeched el ngar er ngii a kora mo uaisei el ngecher a uasei ngkang smecher e ng diak, e ng di ngar er a Belau a test er ngii. Mo sebeched el medengei el uasei ngkang smecher me a lechub e ng diak. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, e a governor er a beluu er a Beliliou, e a former governor e former minister Jackson Ngiraingas a mla er ngii a babilngel el olengit er a governor er a beluu er a Beliliou el uasei a kusbech a ikel rokui el babier el kau ulusbech el mengedmokl a project er a beluu er a Beliliou. Ke dirrek el ulusbech el meruul a program er a beluu er a Beliliou. Ak dirrek el soak obeskak a ikel rokui el document el uasei a ikel omerael el bla er ngii a kabelment er a Beliliou me kau el oltirakl er sel dolekoi er ngii el uasei Open Government Act. E a governor er a Beliliou a dimlak el henzi er a former minister Jackson Ngiraingas. Me a Jackson Ngiraingas a ungil a ultuteklel el mo er a medal a kerrekeriil. Tia el sandei e ng tilobed a hangkets er a kerrekeriil el mo er a governor er a Beliliou el uasei ke mo harau er a doltirakl er sel Open Government Act. E ng dimlak mo tirklii. Mle kirel a ikel rokui el ongit el bilskau a former minister e former governor Jackson Ngiraingas. A ikel rokui el ongit el mer kau el kirel a government. Me a babier er a government a kirem el msa henzi er ngii. Me a le uaisei e ng dimlak mo tirklii sel llach, me ke mo harau er a Jackson Ngiraingas er a 500 el kluk. Dirrek el doltirakl er tia el llach e ng subedid el uasei ngii di el chad er a beluu er a Belau er chelecha el taem a sebechel el oltirakl er tia el hangkets e ng sebechem el meluches el mo er a ngii di el obis er a government er a beluu er a Belau el melai ikel soam el document. Ng di ngar er ngii a ikel bebil er a ngerachel el ngar er a chelsel sel llach, e a chimo er ngii a lsekum ke meluches el mo er a obis er a, for example, a Attorney General el uasei me record er a ioel e ngii a ngar er ngii a case el involve er ngii me a lechub e ng tolekoi er ngii el uasei attorney client's privilege, e ng diak el sebechem el ngmai ikel babier. A lak bo lemeterekokl er a medal a kerrekeriil el uasei ng mlo miltemall me a lechub e ng dimlak el metemall a llach. Ng di sei kid el duration me a dirrek el ta er a llechul sel Open Government Act a dirrek el tekoi er a osebelel me a okedmeklel me a eotelel a beluu er a Belau, security and defense. A lsekum ng a babier el molai a ngar er ngii a kangkei er ngii er a ikakid el tekoi, e ng dirrek el sebechel a government el betok a rechad. Dirrek el kabel doltirakl er a sel Open Government Act el mla tuobed a hangkets er ngii er a kerrekeriil, e ng uasei a ikel rokui el babier el kau a melai, a kabelment a sebechel el bo lemeoud, e ng ouchais er kau el uasei ngera uchul e ng mlo meoud. A lebebil er a taem a babier el molai a kmal okrokl me ng betok er a klebesei el lousbech el oliuid aika el babier el mo sebechem el nguu a copy er ngii. Aikei a kirem el kau el chad el ulengit aike el babier a harau aike kid el expense er a kabelment. Doltirakl er a meang el chais, e a governor er a Beliliou er chelecha el taem a mo harau er a Jackson er a 500 el kluk. Dirrek el ta er a meang el chais, e a sel kuk government er a beluu er a Ngeaur a doltirakl er A kabelment er a beluu er a Ngeaur e ng dirkak lebo er ngii a budget er ngii el me lmuut er chelechang. A lsekum ng diak el pass er a kabelment er a chelecha el sils er a 31 el kebesengil a buil er a kebesengei, e a kabelment er a Ngeaur a mo mechesimer er a kluk. Doltirakl er a simbung e te uasei a Olbiil er a beluu er a Ngeaur a dirk mesuub er tia el llach el ng mlo mechas a rengrir er a budget er a Ngeaur el di mle 55,551 el mo 400,000. Me ng meringel omesubel e betok a ngecher er ngii, ng di ng chimo er a state el me lmuut er chelechang e ng mla 6 el buil el di diak a kldmokl el budget er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el governor er a Ngerchelong a mle sain er a budget er a kabelment er a Ngerchelong el dirrek el uriul er a kmal meketeketang el taem el beluu er a Ngerchelong a mla mo 5 el buil el nguu el muchel er se er a ongeteruich el buil el mei er chelechang el di diak a budget er ngii. Doltirakl er a babilngel a governor e ng uasei ak mo sain er tia el budget. Le kumerang el uasei a kabelment er a Ngerchelong a kirel ultuil er a budget e oureor. Ng di kmo sain er ngii e ng ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi el ngar er a chelsel el soak el omeklatk er a Olbiil er a Ngerchelong el uasei ng mekngit a renguk er a ngerachel el dechelebangel er ngii, le government, a Olbiil er a Ngerchelong a ultebedii a budget er a ngeasek er a beluu er a Ngerchelong. E dirrek el ultebedii a budget er a remechuodel er a beluu er a Ngerchelong. Di soak el omeklatk er kemiu el uasei a ngeasek er a beluu er a Ngerchelong a domeklatk, a domekeroul er tir, e mengedmokl er tir el kirel a klukuk er a beluu er a Ngerchelong. E dirrek el kired el kerekikl er a remechuodel el tir a chad er a beluu er tia el beluu. Ng mo diak understand er a Olbiil er a Ngerchelong a lola budget aika el teblo el cheldebechellel a beluu er a Ngerchelong. Dirrek el sel tia el babilngel a governor el mo er a beluu er a Ngerchelong e ng mlo mechas a rengul er a beluu er a Ngerchelong el ultobed a bekord el 24,000 el udoud er a beluu er a Ngerchelong er a uriul er a ledu el uasei a kabelment er a Ngerchelong a kmal kekerei a kerrekerngel. E te otebedii a 24,000 el kluk el mo er a Constitutional Day. Te oltirakl er a babier er a governor el mo er a speaker er a Ngerchelong er a Olbiil er a Ngerchelong, e ng Dwight Ngiraibai. E ng uasei ng mechas a renguk er kemiu a rechad er a Olbiil er a Ngerchelong. A kot e ng kumeklatk er kemiu el uasei a ngerchelel a kabelment er a Ngerchelong a governor a meruul e oltaut a llach. E a Olbiil er a Ngerchelong a di meruul a llach. Sei a doltirakl er a kempo. Me ng soak el di ouchais er kemiu el uasei kid a kiei er a chimo el obis. Me sel lsekum kom kngubet a cheral a dengki er a kabelment er a Ngerchelong el oeak a obis er ngak, ng di soak el omeklatk er a kabelment er a Ngerchelong el uasei ng di chimo metor er kid. Kede kiei er a chimo el obis, a metor er kemiu a metor er ngak, me a metor er ngak a metor er kemiu. Omkat a cheral a dengki er kid, e ng mo diak a cheral a dengki er a obis er a beluu er a Ngerchelong. Me ak kmu el uaisei e kmal mo mechas a renguk e di kmu er kemiu el uasei sel kunguiu er tia el budget me a teletelel a omerellel tia el budget el mle er a obis er ngak me ak mle sain er ngii. E ng mle sain er ngii el delete a bebil er a, ng ulengesonges a bebil er a ochur. Ng di ng uasei a Olbiil er a Ngerchelong a bai kerekikl er a tekoi er a mur me a tekoi er a ngloik er a rengeasek me a remechuodel el chad er a beluu er a Ngerchelong. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais a sel Ministry er a Education, doltirakl er a Minister Soalablai. E ng ouchais el mei er a simbung el uasei a skuul a bla el tomel er ngii a education el mo er a elolem el kebesengil a buil. El chelecha el taem a Minister Education me a rechad er a Education a obengkel a Minister er a Health el oureor el mengedmokl me ng mo sebechel a tia el tekoi er a coronavirus el diak el sal el sebechel el me soiseb er a beluu er a Belau. Me ng uaisei e ng di skuul a lsekum ng diak a chad el mo smecher er tia el rakt el mo lmuut er a elolem el kebesengil a buil e ng omuchel a skuul. Me ng dirrek el uasei me ng mo omuchel a skuul, ng di ng soal di ouchais el mei er kid el rokui el uasei a skuul a bo lekemengetii er a ulebengelel el mo lmuut er a 29 el kebesengil a ongeim el buil. Sei a kora osengel a education el kirel tia kid a lsekum, klou el lsekum e ng diak a virus el mei er a beluu er a Belau el mo lmuut er a elolem el kebesengil a chelecha el ongeim el buil, chelecha el ongeua el buil, chelecha el ongeua el buil. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais a A Minister er a Health a omeklatk er a rebetok el chad el ng chelecha el sils e ng kede medengei el uasei a klalo er a stoang a di oketaa mlengai me a rokui el chad a di tilobed el mo shopping. Me ng te omeklatk er a rokui el chad el uasei kom okerekikl el omes a expiration date er a ikel rokui el klalo el kemiu a omechar. Ng ngar er ngii a mle er a Meang el Chais el uasei ng ngar er ngii a rechad el tomall a ikel date er a klalo el lolterau. Me a hospital a omeklatk er kid el uasei tekoi er a health, e kede mo kerekikl me ng diak de mekesakl a domechar aika el klalo, e mo kerekikl el diak mo cherar a klalo el mla expire a date er ngii. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e a kuk kabelment er a beluu er a Siabal a dirrek el mle donate aika kid el alcohol sanitizer me a soap foam, te olab el melatech a chimal. Sel ta er a kot el ungil el omeklatk er kid a hospital a uasei ke mo blechoel el ungil melebal, e a lak a sob el ngar er a bita er kau e ke ousbech a sanitizer el ikel ngar er ngii a alcohol er ngii el betok el basent el alcohol. A ngar er a okeuid el basent el mo er bab. Me ng a rechad er a Siabal a kuk ua iak a ungil klaudeleuill er ngii me a beluu er a Belau. E ng mo, te mle donate a soap me a alcohol sanitizer. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a Minister er a Finance el Minister Elbuchel Sadang a uluuchais er kid el uasei a tekoi er a klekangkodang er a beluu er a Belau a kmal mla meriou. Me a tekoi er a siobai er a Belau, me a tekoi el harau a tax er a kabelment er a Belau a mla meriou er a okeim el basent. Me ng klou a belkul er a rechad er a Belau a kabelment a omes er ngii e mereched er ngii el uasei ng mekera a kaingeseu el chimo el beluu, me ng ultebedii a uldasu el mo er a obis er a president el uasei a tekoi er a tax er a ikel mekekerei el siobai me a siobai er a beluu er a Belau a kired el ongchongch. Me a le uaisei e ng recommend el mo er a obis er a president me a medal a leadership er a Belau el uasei a ikel GRT, gross revenue tax er a ikel siobai er a beluu er a Belau er chelecha el end, er chelecha el sils el March 31 a sebeched el di report, di ng diak de harau. E dirrek el omelemii el mo lmuut er a June 31, me kid el two quarters a sebechem el report a GRT er kau, e ng di ng diak mharau doui. Oltirakl er sel teletael e ng oumera el uaseng ng kirel a kabelment el dirrek el omes el bedul aika el meklou el siobai, le ng betok a bebil er aika el siobai el mo mechesimer, e betok el ngalek er Belau a mo diak a urerir. Sei a kuk uldesuel a Minister Elbuchel Sadang. Dirrek el ta er a Meang el Chais a sel Rotary Club er a beluu er Belau a mle donate er a bekord eua el tela el kluk el mo er a hospital el mo olengeseu er a coronavirus. Te kmal mesaul a rechad er a Rotary Club el mle donate er a eua el telael. E dirrek el ta er a Meang el Chais a hospital me a kabelment er Belau a orrimel er a rokui el chad el uasei lak le bo er ngii a kot e te uasei sel ngar er ngii er a Bethlehem, Ernguul Park er aika el merekong el payday weekend er a beluu er Belau a bo lterbengii. E olengit er a rechad er Belau me lstop a ikel meklou el kldibel. Le a kldibel a dodengelii el sebechel el loidii a rakt el ngar er a ta er a chad el mo er a ta er a chad. Sel tekoi er a distancing a belkul a uasei ng bekord eai el feet a, bekord eim el sak, elolem el sak a delongelem kau me a chad el ngar er a bita er kau. E me sei a dirrek el torrimel er a rechad er Belau el rokui. A di kurrenges er a cheldecheduch e ng ketom a ngerir el kirel a klechibelau er kid. Ak bai olengit er a rechad er Belau el rokui me di le kid el mo kerekikl er a klechibelau er kid le ng a lsekum a seked a sebechel el mektebechii tia el klou el rakt a lsekum a ta er kid a smecher, e a kemeldiil me a omengat me a house party me a ikel rokui el ngii a merael a kldibel er ngii dolengesadel. Bo lsebechel el diak a rakt el oberk er a delongeled a rechad er Belau. Dirrek el kabelment er a beluu er Oreor a mla tebedii a kmal mesisiich el uldesuel el kirel tia kid me a ikel rokui el park er a beluu er Oreor a bla le close. Me a dirrek el olengit er a rokui el chad el tir a chad er Oreor el orrenges er kid, bo dekerekikl el lak dolemolem er sei kid el mle blechoel el klengar er kid, de kiei er a rekeblid e de sa tia el klou el rakt el me ngelakl er a beluu er Belau. Sel mo mengulebongel a beluu er Ngardmau, ngike el sel a lebo er ngii sel tekoi er a kot el redil er a Ngebard el mle er Belau el uaseng mlo smecher er tia el virus. E a beluu er Ngardmau a chilsmerii a kabelment er ngii. E mlo meketeket el taem el chelsimer e tir a merechel el uase me kede kuk mekerang. Chelecha el sils, e ngike el suspect el ngiluu el mo er a hospital el omdasu el uase ngka el virus a mla er a Ngardmau el mei. Me aki kora di mesisiich e ng ki oumera el uase a rokui el chad el ngar er ngii a rechederir el chad er a Ngardmau a kired el mo kaodengei el rokui el ng kede mengetmokl el kirel a uase ng keredil el kelel secher, kelel secher, kelel secher. Me a lak el secher e kede ungil. Di dongetmokl el uase ng diak a ngera el telemall el ngke diak el secher, e a le secher e kede metemall. Sei a meang el chais e kmal ungil a rengmam el mo sebechemam el kuk oeak tia kid el olengit er a rechad er a Belau el rokui el uase bo mkerekikl el merisu a chimomiu, bo mkerekikl el olab a tissue el osisngos, bo mkerekikl er a tekoi er a health er kemiu, e mkiei a cheroid. Lak mkaiuchul, di mla cheroid el mo er sel kuk el bo el ulterekokl el uase a Belau a corona free society. Kom kmal mesulang e mechikung, e sei a meang el chais e ngak el Joel, me chelecha el mei el Sunday. Oi, me a ungil sueleb el mei er a rechad er a Belau el rokui, me tirke el kuk mo sebechir el tune in el mei er a meang el chais. Chelechang March 31, 2020. Sel kot el meang el chais er chelecha el sils a elii e ng mla er ngii a ambulance el mlo tekii er a ngalek el mla er a beluu er a Ngardmau el bla el suspect er ngii el uase ng kasmecher er tia el coronavirus. Te ngiluu el mo er a hospital, me a rechad er a hospital a kildmekl a mle check er ngii e chelecha el taem e ng ngar er a quarantine. A doltirakl er a chais er a te uase ngka el ngalek a ikel symptoms er tia el rektel a sebeched el omdasu el uase ng locha coronavirus, ng di ng locha sebechel el dirrek el diak. Te ngilai aike el rokui el ousbech el sample e ng me lmuut er chelecha el sils e a beluu er a Belau a dirkak el bo er ngii a test kit er ngii. Me kede dirk oldurokl, either kede oldurokl el mo er a Guam me a lechub e kede oldurokl el mo er a Taiwan. Di ngike el kot el merechel el skoki el mei er a beluu er a Belau er chelecha el taem a beluu er a Taiwan a olab aike el test kits el bla el donate a beluu er a Taiwan el mei er a Belau er a klukuk el kot el kebesengil a ongeua el buil el mei er a Belau. Mo sebechel a rechad er a Belau el kuk nguu sei kid el bla el nguu aike el bla el check el rakt er ngka el ngalek el mei el oldurokl a samples el mo er a beluu er a Taiwan. Te mei el mo check e a bo lsebechel e ng locha ngar er a edei el mo er a eua el klebesei e ngii a merekuu e ng di el mei er a beluu er a Belau el uase ngka el ngalek el smecher er ngii. Doltirakl er a tekingel a hospital e ng omeklatk a rebek el chad el uase me lmuut er chelechang e ng dirkak el bo er ngii a rakt er a beluu er a Belau. Ng di kede kerekikl me ng diak de sal mo blechoel el dousbech el di oldurokl a diak el mera el chais er a rektel Belau el mo er a ngii a social media, especially social media. Kede medengei el uaseng a rebek el chad a semeriar e sorir el mo medengei el rokui el chisel tia el rakt, le doltirakl er a chais e tiang kmal bekoi el rakt. Ng di kabelment er kid a omeklatk er kid el uaseng ng dirrek el diak di derengesa tekoi er ker el diak el de verify. E dotobed el beluu er a Belau a diak el kirel el tuobed a delebengel er a uaisei el tekoi. Ng kirel el kldmokl el kirel a ngii di el ngera el mo dubech. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, e a ikel kuk test kits el mla er a, el bla el donate a beluu er a Taiwan el mei er a beluu er a Belau a mei er a kot el kebesengil a ongeua el buil. Ng ngar er ngii a bekord el ta el telael el test kits. Mo sebeched el ngar er ngii a kora mo uaisei el ngecher er a uaseng ngkang smecher e ng diak, e ng di ngar er a Belau a test er ngii. Mo sebeched el medengei el uaseng ngkang smecher me a lechub e ng diak. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, e a governor er a beluu er a Beliliou, a former governor e former minister Jackson Ngiraingas a mla er ngii a babilngel el olengit er a governor er a beluu er a Beliliou el uasei a kousbech a ikel rokui el babier el kau ulusbech el mengedmokl a project er a beluu er a Beliliou. Ke dirrek el ulusbech el meruul a program er a beluu er a Beliliou. Ak dirrek el soak obeskak a ikel rokui el document el uasei a ikel omerael el bla er ngii a kabelment er a Beliliou me kau el oltirakl er sel dolekoi er ngii el uasei Open Government Act. E a governor er a Beliliou a dimlak el henzi er a former minister Jackson Ngiraingas, me Me a Jackson Ngiraingas a ngiluu a ultuteklel el mo er a medal a kerrekeriil. Tia el chelecha el sandei e ng tilobed a hangkets er a kerrekeriil el mo er a governor er a Beliliou el uase ke mo harau er a doltirakl er sel Open Government Act. E ng dimlak mo tirklii. Mle kirel a ikel rokui el ongit el bilskau a former minister e former governor Jackson Ngiraingas. A ikel rokui el ongit el mer kau el kirel a government. Me a babier er a government a kirem el msa henzi er ngii. Me a le uaisei e ng dimlak mo tirklii sel llach, me ke mo harau er a Jackson Ngiraingas er a 500 el kluk. Dirrek el doltirakl er tia el llach e ng subedid el uase ngii di el chad er a beluu er a Belau er chelecha el taem a sebechel doltirakl er tia el hangkets e ng sebechem el meluches el mo er a ngii di el obis er a government er a beluu er a Belau el melai ikel soam el document. Ng di ngar er ngii a ikel bebil er a ngerachel el ngar er a chelsel sel llach, e a chimo er ngii a lsekum ke meluches el mo er a obis er a, for example, a Attorney General el uase me record er a Ioel e ngii a ngar er ngii a case el involve er ngii me a lechub e te dolekoi er ngii el uase attorney client's privilege, e ng diak el sebechem el ngmai ikel babier. A lak bo lemeterekokl er a medal a kerrekeriil el uase ng mlo miltemall me a lechub e ng dimlak el metemall a llach. Ng di sei kid el duration me a dirrek el ta er a llechul sel Open Government Act a dirrek el tekoi er a osebelel me a okedmeklel me a eotelel a beluu er a Belau, security and defense. A lsekum a babier el molai a ngar er ngii a kangkei er ngii er a ikakid el tekoi, e ng dirrek el sebechel a government el ketoa er kau. Dirrek el doltirakl er a sel Open Government Act el mla tuobed a hangkets er ngii er a kerrekeriil, e ng uase ikel rokui el babier el kau a melai, a government a sebechel el bo lemeoud, e ng ouchais er kau el uase ngera uchul e ng mlo meoud. A lebebil er a taem a babier el molai a kmal okrokl me ng betok er a klebesei el lousbech el oliuid aika el babier el mo sebechem el nguu a copy er ngii. Aikei a kirem el kau el chad el ulengit aike el babier a harau aike kid el expense er a government. Doltirakl er a Meang el Chais, e a governor er a Beliliou er chelecha el taem a mo harau er a Jackson er a 500 el kluk. Dirrek el ta er a Meang el Chais a sel kuk government er a beluu er a Ngeaur. A doltirakl er a government er a beluu er a Ngeaur e ng dirkak lebo er ngii a budget er ngii el me lmuut er chelechang. A lsekum ng diak el pass er a government er a chelecha el sils er a 31 el kebesengil a buil er a kebesengei, e a government er a Ngeaur a mo mechesimer a kluk. Doltirakl er a simbung e te uasei a Olbiil er a beluu er a Ngeaur a dirk mesuub er tia el llach le ng mlo mechas a rengrir er a budget er a Ngeaur el di mle 550,000, ng 600,000 el mo 800,000. Me ng meringel omesubel e betok a ngecher er ngii, ng di chimo er a state el me lmuut er chelechang e ng mla 6 el buil el di diak a kldmokl el budget er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e ngike el governor er a Ngerchelong a mle sain er a budget er a government er a Ngerchelong el dirrek el uriul er a kmal meketeketang el taem el beluu er a Ngerchelong a mla mo 5 el buil el nguu el muchel er se er a ongeteruich el buil el mei er chelechang el di diak a budget er ngii. Doltirakl er a babilngel a governor e ng uasei ak mo sain er tia el budget. Le kumerang el uasei a kabelment er a Ngerchelong a kirel ultuil er a budget e oureor. Ng di kmo sain er ngii e ng ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi el ngar er a chelsel el soak el omeklatk er a Olbiil er a Ngerchelong el uasei ng mekngit a renguk er a ngerachel el dechelebangel er ngii le kabelment, a Olbiil er a Ngerchelong a ultebedii a budget er a ngeasek er a beluu er a Ngerchelong. E dirrek el ultebedii a budget er a remechuodel er a beluu er a Ngerchelong. Di soak el omeklatk er kemiu el uasei a ngeasek er a beluu er a Ngerchelong a domeklatk, a domekeroul er tir, e mengedmokl er tir el kirel a klukuk er a beluu er a Ngerchelong. E dirrek el kired el kerekikl er a remechuodel el tir a chad er a beluu er tia el beluu. Ng mo diak understand er a Olbiil er a Ngerchelong a lola budget aika el teblo el cheldebechellel a beluu er a Ngerchelong. Dirrek el sel tia el babilngel a governor el mo er a beluu er a Ngerchelong e ng mlo mechas a rengul er a beluu er a Ngerchelong el ultobed a bekord el 24,000 el udoud er a beluu er a Ngerchelong er a uriul er a ledu el uasei a kabelment er a Ngerchelong a kmal kekerei a kerrekerngel. E te otebedii a 24,000 el kluk el mo er a Constitutional Day. Doltirakl er a babier er a governor el mo er a speaker er a Ngerchelong er a Olbiil er a Ngerchelong, e ng Dwight Ngiraibai. E ng uase ng mechas a renguk er kemiu a rechad er a Olbiil er a Ngerchelong. A kot e ng kumeklatk er kemiu el uase a ngerchelel a kabelment er a Ngerchelong a governor a meruul e oltaut a llach. E a Olbiil er a Ngerchelong a di meruul a llach. Sei a doltirakl er a kempo. Me ng soak el di ouchais er kemiu el uase kid a kiei er a chimo el obis. Me sel lsekum kom kngubet a cheral a dengki er a kabelment er a Ngerchelong el oeak a obis er ngak, e ng di soak el omeklatk er a kabelment er a Ngerchelong el uase ng di chimo metor er kid. Kede kiei er a chimo el obis, a metor er kemiu a metor er ngak, me a metor er ngak a metor er kemiu. Omkat a cheral a dengki er kid, e ng mo diak a cheral a dengki er a obis er a beluu er a Ngerchelong. Me ak kmu el uaisei e kmal mo mechas a renguk e di kmu er kemiu el uase sel kunguiu er tia el budget me a teletelel a omerellel tia el budget el mle er a obis er ngak me ak mle sain er ngii. E ng mle sain er ngii el delete a bebil er a, ng ulengesonges a bebil er a ochur. Ng di ng uase a Olbiil er a Ngerchelong a bai kerekikl er a tekoi er a mur me a tekoi er a ngloik er a rengeasek me a remechuodel el chad er a beluu er a Ngerchelong. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais a sel Ministry er a Education, doltirakl er a Minister Soalablai. E ng ouchais el mei er a simbung el uase a skuul a blal tomel er ngii a education el mo er a elolem el kebesengil a buil. El chelecha el taem a Minister er a Education me a rechad er a Education a obengkel a Minister er a Health el oureor el mengedmokl me ng mo sebechel a tia el tekoi er a coronavirus el diak el sal el sebechel el me soiseb er a beluu er a Belau. Me ng uaisei e ng di skuul a lsekum ng diak a chad el mo smecher er tia el rakt el mo lmuut er a elolem el kebesengil a buil e ng omuchel a skuul. Me ng dirrek el uase me ng mo omuchel a skuul, ng di ng soal di ouchais el mei er kid el rokui el uase a skuul a bo lekemengetii er a ulebengelel el mo lmuut er a 29 el kebesengil a ongeim el buil. Sei a kora osengel a education el kirel tia kid a lsekum, klou el lsekum e ng diak a virus el mei er a beluu er a Belau el mo lmuut er a elolem el kebesengil a chelecha el ongeim el buil, chelecha el ongeua el buil, chelecha el ongeua el buil. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a Minister er a Health a omeklatk er a rebetok el chad el ng chelecha el sils e ng kede medengei el uase a klalo er a stoang a di oketa mlengai me a rokui el chad a di tilobed el mo shopping. Me ng te omeklatk er a rokui el chad el uase kom mo kerekikl el omes a expiration date er a ikel rokui el klalo el kemiu a omechar. Ng ngar er ngii a mle er a meang el chais el uase ng ngar er ngii a rechad el tomall a ikel date er a klalo el lolterau. Me a hospital a omeklatk er kid el uase tekoi er a health e kede mo kerekikl me ng diak de mekesakl a domechar a ikal klalo, e mo kerekikl el diak mo cherar a klalo el mla expire a date er ngii. Dirrek el doltirakl er a meang el chais e a kuk kabelment er a beluu er a Siabal a dirrek el mle donate a ika kid el alcohol sanitizer me a soap foam, te olab el melatech a chimal. Sel ta er a kot el ungil el omeklatk er kid a hospital a uase ke mo blechoel el ungil melebal e a lak a sob el ngar er a bita er kau e ke ousbech a sanitizer el ikel ngar er ngii a alcohol er ngii el betok el basent el alcohol. A ngar er a 60 el basent el mo er bab. Me ng a rechad er a Siabal a kuk ua iak a ungil klaudeleuill er ngii me a beluu er a Belau. E ng mo te mle donate a soap me a alcohol sanitizer. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a Minister er a Finance el Minister Elbuchel Sadang a uluuchais er kid el uase a tekoi er a klekangkodang er a beluu er a Belau a kmal mla mer eou. Me a tekoi er a siobai er a Belau, me a tekoi el harau a tax er a kabelment er a Belau a mla mer eou er a 50 el basent. Me ng klou a belkul er a rechad er a Belau a kabelment a omes er ngii e merechel er ngii el uase ng mekerang a kaingeseu el chimo el beluu, me ng ultebedii a uldasu el mo er a obis er a president el uase a tekoi er a tax er a ikel mekekerei el siobai me a siobai er a beluu er a Belau a kired el ongchongch. Me a le uaisei e ng recommend el mo er a obis er a president me a medal a leadership er a Belau el uase a ikel GRT, gross revenue tax er a ikel siobai er a beluu er a Belau er chelecha el end, er chelecha el sils el March 31 a sebeched el di report, di ng diak de harau. E dirrek el lomelemii el mo lmuut er a June 31, me kid el two quarters a sebechem el report a GRT er kau. E ng di ng diak mharau udoud. Oltirakl er sel teletael e ng oumera el uaseng ng kirel a kabelment el dirrek el omes el bedul aika el meklou el siobai, le ng betok a bebil er aika el siobai el mo mechesimer e betok el ngalek er Belau a mo diak a urerir. Sei a kuk uldesuel a Minister Elebuchel Sadang. Dirrek el ta er a meang el chais a sel Rotary Club er a beluu er Belau a mle donate er a bekord 9,000 el kluk el mo er a hospital el mo olengeseu er a coronavirus. Te kmal mesaul a rechad er a Rotary Club el mle donate er a 9,000. E dirrek el ta er a meang el chais a hospital me a kabelment er Belau a orrimel er a rokui el chad el uase lak lebo er ngii a kot e te uase sel ngar er ngii er a Bethlehem, Ernguul Park er aika el merekong el payday weekend er a beluu er Belau a bo lterbengii. E olengit er a rechad er Belau me lstop a ikel meklou el kldibel. Le a kldibel a dodengelii el sebechel el oidii a rakt el ngar er a ta er a chad el mo er a ta er a chad. Sel tekoi er a distancing a belkul a uase ng bekord 8 el feet a, bekord 5 el sak, 6 el sak a delongelem kau me a chad el ngar er a bita er kau. E me sei a dirrek el torrimel er a rechad er Belau el rokui. A di kurrenges er a cheldecheduch e ng ketomangrir el kirel a klechibelau er kid. Ak bai olengit er a rechad er Belau el rokui me di le kid el mo kerekikl er a klechibelau er kid le ng a lsekum a seked a sebechel el mektebechii tia el klou el rakt a lsekum a ta er kid a smecher, e a kemeldiil me a omengat me a house party me a ikel rokui el ngii a mera el kldibel er ngii dolengesadel. Bo lsebechel el diak a rakt el oberk er a delongeled a rechad er Belau. Dirrek el kabelment er a beluu er Oreor a mla tebedii a kmal mesisiich el uldesuel el kirel tia kid me a ikel rokui el park er a beluu er Oreor a bla le close. Me a dirrek el olengit er a rokui el chad el tir a chad er Oreor el orrenges er kid, bo dekerekikl el lak dolemolem er sei kid el mle blechoel el klengar er kid, de kiei er a rekeblid e de sa tia el klou el rakt el me ngelakl er a beluu er Belau. Sel mo mengulebongel a beluu er Ngardmau, ngike el sel lebo er ngii sel tekoi er a kot el redil er a Ngebard el mle er Belau el uaseng mlo smecher er tia el virus. E a beluu er Ngardmau a chilsmerii a kabelment er ngii. E mlo meketeket el taem el chelsimer e tir a merechel el uaseng me kede kuk mekerang. El chelecha el sils, e ngike el suspect el ngiluu el mo er a hospital el omdasu el uaseng ngka el virus a mla er a Ngardmau el mei. Me aki kora di mesisiich e ng ki oumera el uasei a rokui el chad el ngar er ngii a rechederir el chad er a Ngardmau a kired el mo kaodengei el rokui le ng kede mengetmokl el kirel a uasei ngike el redil el kelel secher, kelel secher, kelel secher. Me a lak el secher e kede ungil. Di dongetmokl el uasei ng diak a ngera el telemall e le ngike diak el secher, e a lsecher e kede metemall. Sei a meang el chais, e kmal ungil a rengmam el mo sebechemam el kuk oeak tia kid el olengit er a rechad er Belau el rokui el uasei bo mkerekikl el merisu a chimomiu, bo mkerekikl el olab a tissue el osisngos, bo mkerekikl er a tekoi er a health er kemiu, e mkiei a cheroid. Lak mkaiuchul, di mla cheroid el mo er sel kuk bo el terrekokl el uasei a Belau a corona free society. Kom kmal mesulang e mechikung, e sei a meang el chais e ngak el Joel, er chelecha el mei el sandei.